SCC Second Company Commander a kan ṭuan piak lio mi a si. Kan i bochan taktak mi a si. Khualipi Hakha laknak ding ca zong ah hin amah hi hruaitu pakhat ah kan chiah cang mi a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih minung kan nunnak cu minung nih khua kan khan mi nak a ṭha bik in khua kan khan piak i thla ni 16 ah ram le miphun caah nunnak cu a pek ti kha ka hmun ah a tawinak tein tuanbia tawi te zong ka vun chim kan duhmi si i cunin atu ah ka bia vun sau te sual zong vun ka ruat thiam ko law ka vun chim lai i atu ah mi media tampi zong nih an chim i a simi a ṭialmi zong an um a si lo ning in a ṭialmi zong an um amah media nih tangka a hmuh khawh nakhnga ding caah bia hlei deuh an ṭialmi zong an um tling lo deuh zong kan ṭialmi khan kan um tikah ka hin kan chimmi te hi share zong kan tuah piak cio law nan duh a si ahcun keimah ka chimnak ti zong khi rak kan tan piak law mizapi rak theihter ko hna ti zong kha ka hmun a chim ka duhmi si a ruang cu dothlennak kan tuah tik ahhin mi cheu nih nunnak pek in thisen in dothlennak hi kan tuah tik kan tuah sihmanhsehlaw mi cheukhat nih cun pumpak hlawknak le pumpak tangka hmuhnak le larnak ca kan hman tik ahhin cucu a si awk a si deuh rua lo atu lio kan dirhmun ahcun ti zong kha vun chim ka duh i cucaah cun vun kan share piak cio ti ka vun duhmi kha si. I kannih CDF Hakha cu Chinland Council tangah a ummi kan si. Cucu zapi theih dih a si. Sihmanhsehlaw nizan kan hnulei kan tuahmi mission kha Chinland Council hri awhmi a si lo ti kha vun langhter ka duhmi si. CDF Hakha tu cu Chinland Council tang i a ummi kan si. Cu tikah media tampi nih nan rak langhtermi cu Chinland Council ṭhithruainak in le Chinland Council ralkap le CDF Hakha i bawm in ti kha kan ṭial lengmang tikah cucu khi CDF Hakha nih kan tuah komi thil kha a si lo ningpi nan ṭialmi kha kan duh lo bia a si. Aho i aho kan nek hna le anmah anmah an rianṭuannak kan upat lo a si lo. Sihmanhsehlaw kan rianṭuannak ah kanmah zong kha lar a si law ti kha hohmanh nih kan i tim lo. Nunnak pek in lar hi mi zeihmanh nih tim ngam zong si fawn lo. Cucaah cun lar zong kan duhmi si lo, min ṭhat zong kan duhmi si lo. Thil dik thil hmaan kha ral kan tuk pah zong hin um kho seh ti kha kan duh caah cucu ka vun chimmi kha si. Cucaah cun CDF Hakha te nih kan i timhtuahmi si i kan mission cu pakhatnak ah ral thong ral sinah thong a tlami hna kan mizapi va chanhchuah kha si ko. Cun in a pahnihnak cu ralhriam ral va thah i ralhriam va lak kha kan mission pahnihnak si. Cucu mission pahnih te cu CDF Hakha nih brigade phu kan ti i brigade phu meeting ṭha te kan tuah dih hnu ah plan kan chiah. A ṭha maw ṭha lo kan ti. Silo a dang phun deuh dah kan tuah hnga kan ti zeidah kan mission hin zeidah a biapi in kan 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 focus lai kan ti kan ceih tikah kan mizapi zei ruang ah dah palhnak um lo ralhrang nih an tlaih hna i hi thong ah an chiah ko hna. Cucu chanhchuah kan hau ti kha kan nih kan mission a si. Cucu kan ceih tik a ṭha kan ti cio. Cuticun zapi lungtling tein cucu mission cu kan tuah i CDF Hakha hi brigade pali in aa ṭhithruaimi kan si. Cuticun brigade pakhat ah minung ma cuzat cio tiah kan i tu i cuticun minung kan rak i thlah hna i mission cu keimah kutai zong kaa tel i cunin Tamaha le Tamaha hmu he brigade 4 4BG kan ti amah he cun kan ṭhithruai hna i kan nau le cu kan telpi hna i mission cu kan tuahpi hna i cu chungah cun Salai Zoram Thang hi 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 mission nih hin hruaitu chang a si i kan bochan taktak mi kha si i annih hei hna cu khi kan thim bak mi si kanmah nih cucu kha pa zo nang cu kan in bochan mi na si a ral zong ṭha mi na si Pathian zong na duh cucaah cun tu mission hi cu nangmah le na hawipa pakhat nih nan hruai hna lai tiah kan chimh tikah amah zong nih a si ko ka hruai ko hna lai tiah a ti. Khan anmah pahnih hi kanmah nih hruaitu nih kan thimmi hna si nanmah nih nan hruai hna lai nan tiah kan ti hna i a dang hi Minung ma cuzat kan herh, ho ho dah a lut lai, ho ho dah ngamh tiah kan ti hna. Ho kan ho man kan fial hna lo. Anmah pahnih hruaitu sa kan thiah hna i a dang hi cu fial lo ten nan kut thliar law kan ti hna. Minung kan tukmi leng nan luan sual sila kanmah tu nih nang nang i din chung rih law nang i tel tiah kan in ti te hna lai tiah kan ti hna. An kut kan thliarter ciammam hna i kan minung kan i timhnak lengpin an thliar. An ral ṭha taktak hna kan ralkap hi ka uar taktak hna. Cucu ral tuk a si i ral sin i hriam he va luh bak dingmi keimah ka kal lai ti an kut an i thliar hin ka zoh hna ka ngaih zong a chia. Cucu kaa lawmh tuknak khi si. Hi tluk in ralhrang nih an kan uknak duh lo an langhternak a va si lawng si loin uknak chia uknak ṭhalo tang um zeitluk in dah a har ti hi an rak hngalh hrimhrim ka nau le hin ti hi keimi zong kaa fianmi si. Ka upat tuk hna. An kut an vun thliar i kan minung ma zat ti kan timhmi nak leng an thiar tikah kanmah zong nih na nang hi cu na si kho lo. Nang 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 hi vun i din rih law nang tu an a dang tu hi vun si na tiah minung zong kan khiar deuh kan khiar chap mi hna an um i i he tiah hmunhma kan i phaw hmun kip ka kip in ral ral lut khamnak ding ca zong kan tuah. Cunin security ṭha te kan i lak i kapit zong kan i tuah i cun kan luh tikah suimilam zan deilei suimilam 2 le minute 51 in meithal puah hram kan thawk i cuticun kan kap kan i kap kan i kap kan i kap i Suimilam 4 le cheu tiang panga dengmang tiang hi meithal thawng a dai lo. Khuapi chung i ka ahcun a sau bik a si lai ti zong ka ti hna i ka nau le zong. Cucu a ruang cu uh, kan ni tinhmi mission hi a vun tlamtlin a vun tlamtling deuh lomi ti mi cucu kan vun nam chihmi ka si. Kan tolh ding hnu tolh ding a si cang na tein tolh awk vun ṭha deuh lo a ruang cu kan mission kha pakhat kan i timhmi tlamtling deuh lomi ti kan nam lengmang e. Cucu sau kan dohnak ka si. I aka khuapi chung ralhrang an dirhmun cu nan hngalh dihmi ka si. Cucu hei tuak ulaw 2 le minute 51 in 4 le cheu tiang cu sau bak. Cucu chungah cu sitku kan ral an i bawm kho bak lo. Bawmh dong nih bawm ngam lo. An tuahmi thil cu an hngalh cu ta. Kan tuahmi thil ṭhalo ti kha an hngalh i au man i bawm ngam lo. Kannih cu kan tuahmi thil dik thil hmaan si ti kan hngalh i kha bantuk dirhmun si usih law thi thi nun aa zuan aa zuan hnawh ding kan si. A ruang cu kan tuahmi thil kha thil dik thil hmaan si. Kan tukmi ral hi holy war a thianghlimmi ral si. A thianghlimmi ral tumi kan si. Hakkauhnak aa tel lo. Kawl pa khi kan tuk lai kan uk lai timi lungput um lo. A thiang tukmi si. Cucaah cu Pathian nih a kan ser i a kan pek chihmi kan ram, kan vawlei, kan ca, kan holh, kan nunphung cucu kanmah tein khuakhan lairelnak ti kan i ngaih lai ti khi si ko. Mi zei hopa sin ah kan va hal lai ti si lo. Pathian nih kan pek ciami kanmah kut i um ciami kanmah tein kan i uk lai. Kanmah tein khuakhan lairelnak kan ngaih lai timi si. Cucu kan tukmi ral kha a hmaanmi, a dikmi, a thiangmi a si ti kan hngalh ruangah kannih cu kha bantuk dirhmun tong usih law aa zuan hnawh ding thih thih nun in aa zuan hnawh ding kan si. Sihmanhsehlaw annih cu an i zuan hnawh ngam lo. Kan mission cu kan tuah thluahmah i tlamtling tein kan tuah khawh tikah thongtla zong kan i timh bantuk kan mission kan chuahpi khawh hna, hriamlak zong, ralthah zong kan mission tlamtling le hlawhtling tein kan tuah. Cu tik cu lio cu tiangah nunnak a liam rih lo. Thawngpang chiam rih lo. Kan naupa pakhat te hi a kut a kuan ci nih a peh ti thawng an rak kan thanh. Natin a poi lo an rak kan ti, a fakmi si lo. Kan i khawn ca report kan rak in pek hna an ti. Cu cu tiang ahcun mission tlamtling le hlawhtling te kan tuah khawh dih tiang ah hin khawndennak pakhat te hi um. A kut ah kuan ci nih pehmi ti kha si. Kuan nih khenmi zong si lo. Bawipa kan i lawm tuk ti hi ka aumi a si. Mission hlawhtling tein na kan tuahpi, nangmah lam na kan hruaimi si. Kan i lawm tuk ti hi ka chim colhmi si. Cuticun hnu tolhnak kha kan kawl. Kha ma cuka cuka an hnu rak tolh kan ti hna tikah an rak tolh i cu cu cungah pakhat te vun chim ka duh rihmi cu Zoram Thang le an hruaitu pakhat kan thiahmi hna hi kha nannih cu hruaitu nan si nanmah hnu rak tolh hmasat hlah u. Nan nau le vialte rak tolh tar dih hna u law nan nau le hnu an kiar dih cang nan ti hnu nannih rak ra u tiah kan ti hna. Cuticun eh an ti. An nau le cu hnu an tolhter hmasat hna hnu an kirter hna kha nang nang kal nang kal an ti hna nang ka pit ni tuah he te duhsah te an sauh thluahmah an tolh thluahmah an kir thluahmah hna. Cu ahcun a himnak hmun an phan kan phan cang tiah ruah a si lai cu pa Zo nih hin RT nih rak ka chawnh rak kan chawnh i kei Milan har cheu hi cu himnak kan phan cang ee tiah a vun kan chimh. Kaa lawmh ning kaa lawmh ning hi ah kaa lawm tuk kha himnak nan phanh cang ahcun tiah kan vun ti hna cu tlawmpal ahcun kuanvai nih a rak khenmi khi si. Mission tlam a nunnak a dih tiang hin a mission hi tlamtling taktak le hlawhtling taktak in Salai Zoram Thang hi a ṭuan tak ti hi mizapi sin i theihter kan duhmi hna si. A cheu bang um lo. Aa timhmi mission tlamtling le hlawhtling tak in a nau le zong him tein a hruai khawh tak dih hna. A nau le zong chambaunak um lo, a mission zong chambaunak um lo. Tlamtling le hlawhtling taktak in a tuah tak dih i a kir pah tu ah kuanvai nih a lu a khen caah a nunnak a pekmi a si ti zong kha ka hmun ah nan dihlak sinah vun langhter kha ka duhmi si i kan mission zong hlawhtling tein kan tuah khawh. Cunin thongtla zong kan chuahpi khawh hna tete kha ka hmun vun langhter chap ka vun duhmi si i nawlngaihnak hi thih tiang a zulmi pasal paralṭha Salai Zoram Thang si ti kha ka hmun ah vun langhter ka vun duhmi si. Ka bia sau lai ca cu vial sri selaw caan karlak ah chim awk le vun betchap awk cu kan betchap te lai biahalnak tem sila lehnak kan vun tuah te lai. Alawm. Siseh kan i lawm tuk hringhran.